Привіт, друзі! Опубліковані кадри атаки двох українських FPV-дронів на російський танк Т-72Б3. Це модернізація танка, створена у 2022 році. FPV-дрони були снаряжені бойовими частинами від ручних кумулятивних гранат РГК-3М. Граната серії РГК-3М способна пробити до 220 мм броні. Гранати РГК-3 активно использовались в Советской армии до появления гранатомета РПГ-18. Как сообщается, данная атака произошла на Краснолиманском направлении, где два танка штурмовали опорный пункт украинской армии. По неизвестной причине обе гранаты, установленные на дронах, не сработали. Видео сокращено. На этом на сегодня все. Друзья, спасибо за просмотр и помощь каналу. Мы осветим все.